Pamiarsa, rauh mangkin akéh kapanggihin prekara indik pamikarya lokal sané ngadepin diskriminasi, taler hakipun pinaka pamikarya nénten kadapdapin becik olih perusahaan. Ngarepin pikobet puniki, Gubernur Bali Wayan Koster pacang ngicénin pamidanda majeng perusahaan miwah pangusaha sané mamurug Undang-Undang Ketenagakerjaan. 13 warsa 2013, ngenénin indik ketenagakerjaan kaaptiang sida muputang pikobet perburuhan ring Indonesia, utamanipun ring Bali. Mawinan rauh mangkin akéh kapanggihin prekara ring lapangan, perusahaan sané mamurug Undang-Undang Ketenagakerjaan minakadi diskriminasi ring galah pikaryan, upah sané kirangan saking upah minimum, nes THR, taler nénten naur upah lembur, ngantos pemutusan hak kerja. Sampun munggah ring Undang-Undang Pasal 5 indik diskriminasi pamikarya, Pasal 90 ayat 1 indik naur upah kirangan saking upah minimum, Pasal 78 ayat 2 indik upah lembur, miwah Pasal 148 indik PHK. Kawéntenan Undang-Undang Ketenagakerjaan inucap majanten pinaka panyayub majeng para pamikarya, mangda uning indik dasar hukum ketenagakerjaan. Para pangusaha sané kapanggihin mamurug undang-undang sida kakeniang sanksi administratif miwah peringatan tertulis kantos pembatasan kegiatan usaha. Gubernur Bali Wayan Koster mapangarsa majeng para pamikarya mangda purun antuk nguningayang yéning ngamanggihin perusahaan sané mamurug Undang-Undang Ketenagakerjaan. Akan ada sanksi nantinya. Karena bagaimana, itu Pak? Sistem yang dibuat oleh negara, kita harus patuh pada sistem yang dibuat oleh negara. Nggak ada alasan, harus ikut satu sistem. Betul-betul ingin tenaga kerja kita itu terkelola dengan baik, karena dia merupakan bagian dari penting dari upaya untuk mencapai suatu kinerja perusahaan. Manut Undang-Undang Ketenagakerjaan, pemerintah, pangusaha miwah pamikarya kaaptiang sida muputang ring sajeroning pikobet ketenagakerjaan sané ngawinang para pangusaha utawi perusahaan sané mamurug sida kakeniang pamidanda. Pemerintah kadadosang pemangku kepentingan majanten sida nyayubin hak pamikarya ring pungkur wekas. Agung Rai.